kadom handshake official YouTube channel long aning ching sam kelang vera bang phu bang pitum han non ke bang ji phai ko ni cheklo ke chengsi Karbi Anglong de ketalon pado ponpo arni mate achiklo kilalo November 16 ben 17 taralang su along si labang su Karbi Anglong de ketalon pon padoikpo Karbi Anglong de along alui chopa mate invite artist sum ge like hello bulubud along nonam chet thangklong asingar mate alun sepi alang ni men ke usunudi chonghan alang listame labang su Karbi Anglong de lo ketalon long alang listame bang iji lapen non head jong Indian Idol long chet thangklong abang phu alang limen ke ritu riba alang listame Karbi Anglong de ketalon long alang listame bang iji lapen nonam chet thangklong ke bang nek thek nai mate ke acting thek nai bulubud long actor alang limen ke Shakti Kapoor alang listame Karbi Anglong de ketalon long alang listame bang iji lasil tum Karbi Anglong arat doan labang su Karbi Anglong de ketalon long ilitum ali rajam pitun iglonang mate chelang don iglonang ilitum Karbi Anglong ke doan arat listame natum lason kake Karbi Anglong mo pen onam chet thangklong a video mate actor chesa vidulang iberte natum handshake channel lubsela sarkap inon lapen like tanang pidon inon lapen comment lang token apsining non pin video klan se kang ton lo go ruang tru